Maka satèya bi' engko' èparènta otabâ satèya kakè èntara kakoforan. Dhâddhi, ketika bâdâ parènta salastarèna larangan ka'dinto bânnya' faèdana, sala sèttongnga ngollèyaghi parkara sè ta' ollè, jhughân nganjurraghi parkara sè ollè èkalako. Artèna, salastarèna ka'dinto kaulâ sareng ajunan sampè' mangkèn èntar ka koburan kadhi mangkèn ka'dinto èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Meskipun sebagian tempat sè laèn nèka bâdâ sè adhâbuwâghi èntar ka koburan kafir, ngghi. Bânnè kanto è Jhâbâ, ngghi. È Jhâbâ. Sè ngafèrraghi ka koburan nèka bânnè è Bhângkalan, tapè è Jhâbâ, Jhâbâ Tèmor. Bisa cè' ngoca' ghellâ' sampèyan, napa sè èbâca tangko? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan nèka sè èbâca, ngghi? Orèng kafir la 70 taon kafir, maca la ilaha illallah nèka Islam. Masa' ghulâ bi' sampèyan bâgi kènè' Islam maca la ilaha illallah ka koburan dhâddhi kafir? Nèka mon èpèkkèr mangkè sampè' kiamat korang samènggu, ta' kèra maso' akal. Mangkana mon bi' ghulâ ta' èpèkkèr nèka. Nah, kenapa kok entar ka koburan ka'dinto merupakan salah satu yang dianjurkan? Saten-bhuntenna orèng entar ka koburan kadhi mangkèn, nèka duwâ' faèdana. Sè partama, ponapa faèda kaulâ sareng ajunan entar ka koburan, Bapak Ibu hadirin? Sè partama èngghi ka'dinto, andi' faèda tadzkiratan lil maut. Ketika kaulâ ajunan entar dâ' ka'dinto tempat, maka saten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan aromasa jâ' kaulâ bân sampèyan bhâkal abâli ka kanto. Dhâddhi sampèyan mangkèn nèka pon tempona ka kanto sambi lèng-jellèng, ghu-lagghu è lao' apa è bunda jângko. Bângki, apa, mon secara akal haram mon ghulâ ta' kèra è kanto. Secara akal. Mon sampèyan, insyaallah, ngghi. Secara akal mon ghulâ mangkèn neng-enneng è bâbâna katè, ghi' ghulâ ta' kèra è kanto. Secara akal. Tidak, nah, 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 nah. Ya, ini kenyataannya ghulâ lagi neng kuburan, mon serius. Langsung badai. Lah, ternyata manossa enga' ka patè ka'dinto merupakan bungka dâri katako'an bân kasaèna kaulâ ajunan dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Kafa bil mauti wa'idha." Lèr ghunong ka'dinto, Ji. Lèr ghunong dan sekitarnya. Mon sampèyan nèka marabuwâ para kèyaè ta' bisa, nangghâ'â pangajiân ta' èbâghi. Dhâddhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Kafa bil mauti wa'idha." Enga' ka patè nèka aslina cokop kaulâ bân sampèyan ghâbây mau'idhah. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mau'idhah nèka ta' kodhu pas kalabân ngajhi marabu kèyaè. Ompama ta' bisa nangghâ' pangajiân, enga' ka patè jâ' kaulâ bân sampèyan bhâkal matè nèka cokop èghâbây bâbâlâ, èghâbây mau'idhah, èghâbây pidato dâ' kaulâ ajunan. Jelas? Buktèna, torè, dhi'-bâdhi' kaulâ bân sampèyan è kanto bânnya' rèng matè napa bhunten? Bânnè karo bânnya', osom. Kaulâ kalahiran taon 90, omor 31 sampè' mangkèn, kaulâ ta' mangghi som-osoman padâ bi' mangkèn. Lambâ' nèka osom, osom lajângan, osom ènterran, osom manja. Mangkèn nèka osom matè. Jâ' matè osom. Allah, jâ' tèghâi bungka' nèka neng daerah Sampang nèka sampè' ta' ollè èsèyarraghi. Anapa? Ketika sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè. Mara, ya bâdâ emma' aja. Matè kana'. Matè kèya kadhârin tako'. Sakè', buh, bânnè karo penyakit corona, mon mangkèn penyakit korenan. Perkoren sakè'. Malah sampè' bâdâ sè ngoca', "Pokok kè' mon ta' sakè' satèya jâ' andi' otang." Alhamdulillah, kaulâ marè majâr dâ'-adâ'. Masih kita majâr tengah-tengah. Bhunten, mandhâr sè ta' songkan, mandhâr ta' songkan. Sè songkan, mandhâr bârâssa. Sè la sèdhâ du'aaghi husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa ngoca' amin, jepok? Apa èkalako mon ta' matè? Dhâddhi kaulâ sareng ajunan, ri'-bâri'eng ketika tatangghâ matè, matè mor matè, jârâjâ matè, jubârâ matè, kaulâ bân sampèyan pan kè' cèthak, wah, ngètè ka bâbângko'. Èngghi napa èngghi? Aram ta' to' sabhâjâng sobbhu kasèyangan, luwih pangadâ'ân. Dhâddhi kalabân enga' ka patè nèka aslina kaulâ bân sampèyan siap ngadhep ka Allah, siap tako' ka Allah. Mangkana ketika kaulâ sareng ajunan patè ka'dinto èghâbây paènga', maka insyaallah sajân dhâddhi orèng sè semma' dâ' Ghustè. Ta' osa ghân matè, na, ghân sakè' èngghi. Ngghi. Sakè' mangkèn kan ta' padâ bi' sakè' lambâ'. Lambâ' nèka sakè' mon tèdung nèka nyaman, mangkèn nèka tèdung beriksa, jâgâ, ta' nyaman. Sè maghuliyâ cèthak, brrrr. Cèthak attas, cèthak bâbâ. Bângkè ghulâ kok. Bâdâ iyâ, Bu. Mè' tokang ghulâ ngoddhiyaghi 15 arè. Marè ngoddhi kaadâ' ghulâ. Lambâ' ghulâ pas enga' ka sèttong hadis. Lambâ' nèka bâdâ hadis, orèng mon sakè' nèka empa' malaèkat toron. Malaèkat sè partama nyabut ennorra mowa. Mangkana orèng mon sakè' nèka, mowa nèka ta' kèra tèra', angloy. Sè nomer duwâ' nyabut tenagana bhâdhân. Mangkana orèng nèka watangnga napa mon sakè' nèka pastè lemma. Sè nomer tello' malaèkat nèka nyabut napa? Rassana dhâ'ârân. Mangkana orèng mon sakè' nèka makè satè ta' endâ'. Sè nomer empa' nyabut dhusa. Empa' malaèkat nèka toron. Nèka lambâ' hadis ghulâ sè mangghi. Kèng mon mangkèn ghulâ yakin sè toron lèma' malaèkat. Èlong, bah, tengngel, tè. Ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakè' mangkèn. Cè' rèya mason bi' ghulâ malsem bâ' ka èlong, ta' èdhi. Nya' ro'om. Pokok ta' èkèdhing sakalè, Pa', napa bi' èlong. Kèng mon pèpè kènèng jâ-kajâ, kèng. Ya, ontong mon pas ka pèpè bhârâng ta' ngèdhing sakalè, ghi sarè, ghi. Nèkè nyarè ghi labu, nèkè. Ih, tokang nèkè, nèkè. Nakan du pèpè budhu iku. Anang sapa jâ, Kak? Allahumma sholli ala Muhammad. Anu najun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghân sakè' bhâi kaulâ bân sampèyan, ta' osa ka patè, Kak, ghân sakè' bhâi. Kaulâ bân sampèyan nèka Pangèran jân tako' napa ta' jân tako' ri-bâri? Jân tamba ibadah napa ta' jân tamba? Lambâ' taon 99, Kak, kaulâ ghi' omor 10 taon, kaulâ ghi' enga'. Setiap mosolla nèka èyessè'è bi' orèng binè' maca tolèsan sè ètolès sareng Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba. Nyamana Diba'an, ca'na rèng lambâ'. "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. Binè'an. Lakè' malem Jum'at è masjid. "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami." Lambâ' sè èbâca taon 99, Burdah èteppa'è TV maso' kampong, HP andi' kabbhi, dâri taon 2000 ka budi Burdah èlang. Diba'an ta' osom. 2021 diberi'i corona, alhamdulillah, bânnè karo è masjid, haram makè èembong paha oncoran maca Burdah. Bulat. Ta' man-toman. Bânnè karo è Bangkalan, tè. Kaulâ kaonjhângan lè saminggu, kaonjhângan ka Sumenep. Mobil kaulâ dâri Embong Raja maso'a ka Embong Sèkènan, pas macet. Aduh, pas aoncoran kabbhi. Apa ca'na kaulâ? Ternyata alèr-kalèran bâdâ mon satos maca Burdah. Binè' è adâ', sè lakè' neng sè budiyâ. Aoncoranna bâ nyaman ca'na kaulâ jâ. Sè lakè' colo' ka Burdah, mata ka tongkèng. Bânnè Burdana bhâghus. Kèng mon terros-terrossaghi nèka tako' tapo' ghânjhârânna Burdana bân haram nèka. Yang kijâ nèka al-ikhtilat al-muharramat. Bânnè ta' ollè aburda, burda kèng coma pala burda jhâ' apolong, lakè' lalakè', binè' dhigghâl neng-enneng. Ngghi, lakè' ka bârâ', binè' ka tèmor. Dhâggi' mon temmoni dâjâ, padâ mon dâ' iyâ. Binè' neng-enneng bhâi. Pala terro aburda, nah, apèsa lakè' lakè', binè' binè'. Pala sè binè' tako' mon tadâ' lakè', mon terpaksa apolong, sè lakè' bâ' è adâ', sè binè' bâ' è budi. Kèng sambi tolè tako' aèlangan. Mangkèn osom to'on, Bu. Jhâ' cem-macem. Jhâ' mangkèn nèka corona ghi' ta' marè, to'on kalowar. Rèng lok-olokan panè sambi dhi matè. Rèng ngoca' panè jâwâb matè. Akhèrra sakobâna nèka bâdâ rèng lok-olokan sè lakè' bân sè binè' è lem roma nyangkeddhel ka lem kamar. Arapa? Tako' to'on. Kapan ghi' lagghuna kalowar roma, alhamdulillah, sapèdana èlang. Coba kamalèng sapèda sè. Sè ko' tako' ongghu, Kak. Tako' ongghu nèka kalèro, tako' matè bi' sè tako', jhâ' ngal-bângal, tako' èteppan nèka. Bâdâ-bâdâ rèng lok-olokan bi' sampèyan, mon tako' sè nyambit, jhâ' sambit, kèng kalowar bi' kè'-lakè', jhâ' tèngghu è lem kaca. Sè asowara è lowar bâdâ orèng apa enjâ', mon tadâ' orèng, maca'aghi ayat kursi sakalèyan, ghân ayat "Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim", nèka bâli'i pèttong kalè. Nèka bânnè karo untuk ta'on. Sampèyan makè lèbât ro' bong-embong nèka mon tako', sampèyan lèbât è kennengngan berri', sampèyan tako' sè lèbât. Maca ayat kursi sakalèyan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu fis samawati wa ma fil ard, man dzal ladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sya', wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sampèyan lèbât è kennengngan, pas bâdâ sètan è nèka, maka sampèyan mon tako' bâca, sètan nèka buru. Mon sampèyan la maca nèka sampèyan pagghun tako', sampèyan sè buru. Mon pagghun tako'. Mon èkabâlâ sètanna buru, sampèyan pagghun tako', ya buru kèya. Kan nyaman kabârâ' abhâreng bân sètan. Dhâddhi mon bâdâ orèng lok-kolokan di luar nèka jhâ' makor nyar ketthek sampèyan, tèngghu kalowar bi' kè-lakè nèka. Tèngghu, bâdâ orèng apa enjâ'? Mon tadâ' orèng aswara, maca'aghi ayat kursi. "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim." Baca pèttong kalè. Mon sètan, sètanna nèka buru. Mon ta' buru, ancor ca'èpon ulama. Kèng mon sè aswara è luar nèka ternyata pas bâdâ orèng, pas lebbi maso' ghâlem kandhâng. Ayat kursina sabâ', ayatta sabâ', kursina paccolaghi ka cèthagghâ jâ. Ajâ malèngnga sapè ka iyâ. Bânnya' sampè' èlang marghâna kabâlâ to'on nèka. Èro daerah Sampang. Tanto alhamdulillah aman, montor terros aman. Adâ' sampè' èlang. Adâ' jâ ta' ngobu sapè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ketika mangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan bâdâ orèng sakè', keluarga kabbhi sakè', pas aromasa, adâ' tempat akatèng, tadâ' tempat abâli kecuali dâ' Ghustè. Akatèng ka sèra kaulâ bân sampèyan mangkèn pan sakè' kabbhi. Akatèng ka dokter. Sè èghibâ ka ma' sakè', matè kabbhi. Haram compo' jhughâ tako' sè èghibâ ka ma' sakè'. Oke, pas èsuntik kakè matè. Èvaksin matè. Mangkana ghulâ roma vaksin dhibi'. Odi', ca'na ghellâ'. Tawa apa ya? Ta' ngartè kakè lè' jenengan. Kemudian la tao dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana akatèng ka Allah. Lha mangkèn burda padâ èbâca. Kadhi napa? Saè ta' saè? Lerres jâwâbbhâ Gus Dur. Kadhi napa Gus Dur? Kalawan Allah kang Maha Suci kudu rangkulan rino lan wengi ditirakati diriyadhahi. Zikir lan suluk jhâ' nganti lali. Zikir lan suluk jhâ' nganti lali. Ya Rasul, salamun alaik, ya Rafi'asy sya'ni wad darajati, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Mangkana orèng nèka ta' nèng-bhunten kodhu pasemma' ka Allah. Mangkana ta'arraf ilallahi fir rakha ya'rifka fis syiddah. Pong tempona nang-tennang, sehat-sehat, torè ka Allah nèka jhâ' aobâ, pasemma', patapè' ketika bâdâ musibah rajâ, kaulâ bân sampèyan Allah sè ajâgâ. Amin, Allahumma. Ya, kaulâ bân sampèyan ketika tempona nang-tennang, burda èpaèlang. Kèng kapan sakè', makè di home satu napa? Nèka di home satu nèka dikèran kona. Abit sè èlang, mangkèn apal kabbhi. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada, wa ibnahuma wa Fatimah. Apal kabbhi, arapa? Tako' matè. Mangkana alhamdulillah, mangkèn nèka apolong. Ta' osa adhânte' tatangghâ matè lebbi bânnya', Bapak Ibu. Ta' osa adhânte' tatangghâ sakè', torè hadir ka kobhurân nèka, Pak, aromasa. Ya Allah, bhâkal abâli. Nèka romana kaulâ bi' sampèyan. Nè, kanto nèka lho. Makanya Rasulullah menyatakan, "Saya'ti zamanun ala ummati," nanti di akhir zaman ada sekelompok umatku. Kata Rasulullah, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Nanti akan datang di mana waktunya manusia lebur ka roma ghântheng, kèng loppa dâ' ka kobhurân. Bânnè ta' ollè abângon roma, tingkat maghi 28. Ka' jhâ' sampèyan sè lesso monongghâ toron ghi. Kèng loppa ka kobhurân nèka kalakowan sè bhâkal maèlang kaulâ bân sampèyan tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palebur ka roma. Kèng paromasa kaulâ bân sampèyan nè, kaulâ bân sampèyan ta' burung bhâkal è dâlem tana nèka lho. Nèka asalla kaulâ bân sampèyan, dâri tana kaulâ bân sampèyan nèka èghâbây, abâli ka tana, dâri tana bhâkal èpajâgâ. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa nèka èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana bân bhâkal jâgâ dâri tana. Ayat nèka mon ghi'-ghighi', kaulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan, ya. Tanggi. Tana kabbhi kaulâ bân sampèyan bhâkal abâli ka tana. Kèng tanana sè èghâbây cem-macem. Dhâddhi kèhon ghellâ', konèng ghântheng, ta' ghetton. Tana ghâlis sè èghâbây. Mon sè neggu' mè kèya, kobi, ya. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Mon engko' bhâi kobi aghina bi'-dhibi'ân. Iyâ, mon dhân orèng binè' coma ghellâ' pas potè, kajhâ' beddhâ' mangkèn bel-tebbel, la. Tèghâ mon sèng ka pasar, mon mowana potè, èng lè'èrra celleng. Tao bâgân dimana. Ya, ontongnga mangkèn bânnya' beddhâ'. Entar ka mantan ta' patè samar jhâ' kobi. Wah, pel-pel pola tao rèng aprayaan, no. Apa sè ta' èpasang ka mowa, jâ? Jhâ' alus bhâi cokor bâgâni, arapa, Bu? Lèman cèrèt, jâ. Jhâ' ghellâ' kakè sè kocang komo. Teppa' kerrèng apa dinna' ni? Sè jungsara'an polè bânnè karo cokorè bâgâni, Ka'. Ècokorè patadâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pakattas. Ngallè pondasi. Ta' cocok ding Pangèran. Pas èpacelleng bân po'lo cella. Èngghi bâkal mantan teppa'na pello pas aghili adâ' bidi dâjâ. Pola tao sa'at kasiyangan, Bu. Kakè sè koca', Bu. Cè' sarana rèng dinna', Bu. Pas èberri' èrep ngèdhirep potè. Apa nyamana, Bu, sè èrep ngèdhirep dinna' potè, Bu? Iyâ, juwa. Adhu, pan èpasang lebur, pan akeddhep, pola tao nang-konang, ro. Bâ ngangghuy bulu kejjhâ' pasangan tek-lentek deh, Ka'. Kaulâ mon orèng binè' ngangghuy bulu kejjhâ' pasangan ro' sar-pasar, pas enga' ka sapi limusin. Molaè ka bungkona kaloppaè ta' èdhâbu' ghi' patana, pas teppa'na kokos LPG, pas adhâng-kondhâng kabbhi ka bâbâ deh. Ini pas sapowan pas tal-talan, Bu, Bu. Mangkèn nèka pas bâdâ make up sè anyar, Ka'. Nyamana make up ala Nisa Sabian. È dâ' remma, yâ tèng-tèngalè para mèra dhibi'-dhibi' ro. Nisa Sabian lebur, salarat, tim potè, lakona anyanyi. Dinna' ngarè'. Polè coklat. Pas para mèra lebur, pola tao bi' dun-budun ro. Abâli ka tana, kaulâ bân sampèyan dâri tana, mangkana lambâ' kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Mon atemmowa aparèng salem, mon tapèsa'a aparèng salem, anèka tandhâ orèng sè iman, anèka tandhâ orèng sè Islam. Lagu nèka taon 80, ghi. Taon 80 nèka bapa' ghulâ bi' embu' ghi' car-pacaran, jâ. Ghi. Kèng maghi lagu mon lambâ' nèka lebur. Kalau enga' lagu na'-kana' mangkèn, lagu na'-kana' mangkèn, lagu Madhurâ'ân sè ngèdingngaghi ngres-nges ghulâ. Bânnè codhut, bânnè codhut. Iyâ, lagu bânnè codhut ini. Bâdâ polè laguna. Sè ngoca' ta' tao, sè alagu ta' ngartè, sè ngèdingngaghi padâ bingung. एक दूजे से हुए जुदा, जब एक दूजे से लिए बने। Ngacerrèng. Bhunten, mon lambâ' kan maghi lagu lebur, ta' ghi? Lagu mon lambâ' kèng lebur, kan? Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Oh, ghellâ' polana berbulu, ya. Surga Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Kan lebur makè lagu. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar bengkongnya. Makè lagu cinta lambâ' nèka, bhunten, Ka'. Lagu cinta sakalè. Bhunten nèka dingngaghi nèka lo' mandhâ' remman, Ka'. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Nèka lagu cinta, kèng lo' bâdâ bi' lagu mangkèn, ya Allah. Mon lagu mangkèn, ditekan sedikit. Oh, cè' nemmo dong. Mandhâr salamet, amin. Mandhâr bi' Allah èpatètè sajân tako' dâ' ka Allah, amin. Mangkana hadir dâ' ka kobhurân, sè partama kaulâ ajunan, tadzkiratan lil maut. Abâ', bânnè nyandhâ' sè matè kaulâ bi' sampèyan nèka lho. Mon sè matè nèka la jelas salamet mangkèn. Anapa? Yèn ta' dhibi' rèng nya'-bânnya' nèka. Èngghi napa èngghi? Orèng mon matè pas èdu'aaghi bi' sè odi', kèng tandhâ sè matè nèka salamet, Ka'. Mangkana orèng nèka mon calaka ta' kèra bâdâ sè adu'aaghi. Toman bâdâ rèng ahli Fir'aun, èngghi. Adâ' Abu Lahab, Abu Jangkel. Mangkana ummati ummatun marhumah tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat. Papadâ bân ghunong dusana sampèyan. Kèng mon èdu'aaghi bi' sè odi', èsapora. Jelas? Jelas? Mangkana jhâ' ambu adu'aaghi orèng matè nèka. Umpama bâdâ sè ngoca' mangkèn, "Ta' dâpa' ghânjhârân ghâlem kobhur." La ta' osa ruwet-ruwet. Sè ngoca' ta' dâpa' soro matè, bâ tahlili mayu. Tanggi. Kan mangkèn tuh kayak katokar, kaulâ bân sampèyan tarètan nèka arghâna larang, ta' osa atokar marghâ masalah ka'nèka. Èngghi, bâdâ sè ngoca' dâpa', sampèyan sè kasokanna tahlil, ya atorè tahlil, sè ta' kasokan tèghâl jhâ' tahlil. Kèng sè atahlil torè jhâ' co-koco, ta' sakè' atè kaulâ bân sampèyan. Sehingga kaulâ bân sampèyan ta' sapèsa. Sè kasokanna tahlil, atahlil terrossaghi. Sè ta' kasokan neng è compo'. Sè atahlil ollè berkat, pènta molèna kan nyaman. Ta' osa ruwet-ruwet, napa jhâ' karo nèka katokar? Tarawi bâllu', sèttongnga tarawi 20, sè 20 bid'ah, menurut Sayyidina Umar, èkabâlâ maso' naraka. Sè atahlil bid'ah maso' naraka, amolodhân bid'ah maso' naraka. Masa' kapan ta' padâ pas èpanaraka'a kabbhi orèng? Torè napa kampoli sowarghâ, jhâ' lega sowarghâ. Èngghi. Bhender, Ka'? Sè amolodhân bhender, sè ta' amolodhân bhender, sè ta' atahlil bhender, sè atahlil bhender. Sè tarawi bâllu' noro' hadis Siti Aisyah bhender. Sè 20 bâdâ hadis Sayyidina Umar bhender. Sè akonot bhender, sè ta' akonot bhender, sè ta' bhender, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Sè dengan karo marghâna konot ta' akonot bisa dhâddhi tokar. Dhâddhi Islam nèko pahèro padâ kabbhi, ta' bisa. Jhâ' bhuto kèng kaulâ bi' sampèyan. Imam Syafi'i bi' Imam Malik nèka ta' padâ. Sè penting masalah furu'iyah, sè penting bânnè masalah pondasi, tinggal. Sè penting padâ syahadat, padâ sholat, zakat, pasa, haji. Kor sè lèma' nèka padâ tarètan, Ka', ta' osa katokar, Ka'. Mon karo masalah tahlil, ta' tahlil nèka bhunten ta' dhâddhi ka naraka. Jelas lagi? Jelas? Torè tahlil, sè ta' kasokan ya torè. Sè ta' tahlil sampèyan bhender, sè tahlil sampèyan bhender. Islam nèka ta' kodhu padâ, Ka'. Ta' kodhu padâ. Nih, tanang nih, ghârighi' nih. Anapa mè' lebur nih? Anapa ghârighi' nèka mè' kowat mon ghu'-neggu'? Anapa mè' fungsina ghântheng? Polana ta' padâ. Maèro padâ sè lèma'. Toman mèkkèr sampèyan, mon lèma' nèka pol-pol kabbhi. Èka bâi apa? Ghu'-neggu' ta' sekken bâlândhâ'-bâlândhâ'ân. Èpangakan nasè' ta' ollè bânnya'. Toman mèkkèr mon pas tèk-kèntèk kabbhi lèma'. Nè'-kènè'an kabbhi kon. Ya Allah, èberri' pol-empol, nè'-kènè' kèng rajâ. Alako ta' patè kowat jhâ' rèng andhâ'-pandhâ'. Kèng coma makè nèka alako ta' kowat bâlândhâ'-pandhâ'. Molja fungsina. Untuk sapa? Untuk kèhon. Jeddhing dimma, Cong? Ka tèmor, Kèyaè. Molja, arè makè lanjhâng jhâ' bâgi ka Kèyaè, rè, kan? Dimma jeddhing? Tèmor, Kèyaè, do. Ipon ka Kèyaè, tapi Kèyaè cem-macem. Bâdâ fungsina bâng-sèbâng, ta' osa patang nyala'aghi ketika ta' padâ, Ka'. Jelas lagi? Ta' kodhu padâ manossa nèka. Lakar kodhu ta' padâ. Mangkana bâdâ musyawarah è masjid, bâdâ musyawarah kepala desa, arame bâdâ musyawarah. Polana setiap orèng andi' pamikiran bâng-sèbâng ta' padâ, pan èpapolong pas samporna. Mon padâ ta' osa rapat, bâ' dimma pang masjid, bun tèmor, cangkal, bun tèmor, ya molè, bâ, ta' osa rembugan. Makanya la padâ bun tèmor, tanya bânnya' abing kopi, kan? Jelas? Nèka untuk du-noddu nè. Nèka, noddu ta' bisa, maèn cèk-cèk dâ' iyâ. Enḍâ' sè pentèng aku bisa. Arè toju' manis, kadhâng sello' rèng. Mangkana sello' bân bâi kanto ghântheng, jhâ' bâi jhenna' mon sello', ètemmo jhâ' rajâ ghâllu ta' èsalèt. Jhâ' sè bâi toju' enga' rèng binè'. Rèng binè' kan sello' bâi jhenna', arapa? Mon noddu ètemmo dhusa jhâlân. Napa lè pangghellângan nè? Bânnè sampèyan, bânnè sampèyan, bânnè. Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Macem pentong bân sandal di bârâ' marè. Nèka, nèka, nè. Du-noddu, ta' bisa. Maèn cèk-cèk, ta' bisa. Èberri' sello', asllina sonnat èkanto sello'. Tapè kan ta' umum mon è Madhurâ, sello' èbâi rèng ènthèng. Tapè bâdâ fungsina makènè'-kènè' jhâ' li-ghuli. Apa? Èlong mon ghâtel sè kemmes èbâi. Mon èberri' rèya kurbang, ka' èngghi. Jadi ketika ta' madhina ta' usah kabbhi torè saling melengkapi. Sè kasokan atahlil èyatorè, Ka'. Sè ta' kasokan èyatorè. Jelas èngghi? Imam Syafi'i sareng Imam Malik nèka ta' padâ. Imam Syafi'i adhâbu, orèng andi' wudu nyeddhing ka rèng binè' bhâtal ta' bhâtal? Bhâtal. Imam Malik adhâbu, ta' bhâtal. Sampèyan bâdâ bângal ngoca'aghi sala sèttongnga maso' naraka. Bhunten, karna man ijtahada wa akhta'a falahu ajrun wahid, wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani. Ijtihad sala, sèttong ghânjhârânna. Ijtihad bhender, duwâ' ghânjhârânna. Bhender bân ijtihad. Sowarghâ kabbhi torè jâwâb, "Pan ta' padâ naraka, naraka." Napa pajhât ghâmpang naraka? Napa-napa polè pas sampè' ka kobhurân kafir, jhâ' cem-macem. Mon la kadhung ngoca' ngafèrraghi ka rèng laèn ka'dinto, maka yuruddu ala ahadihima. Kakafèran nèka abâli ka sala sèttongnga. Mon sè èkoca' lakar rèng kafir, berarti entar ka sè èkoca'è. Kèng mon sè èkoca'è Islam, sè ngoca' dhâddhi kafir dhibi'. Bânnè urusan ghâmpang ka ommat Nabi Muhammad. Jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi, jhâ' pang-ghâmpang per-kaferraghi. Bânnè urusan ghâmpang, mangkana ca'èpon Gus Dur, "Akè kang apal Qur'an hadis senneng ngafèrkè marèng liyane, kafir dhèwè ta' dikadhâ'aghi." Yèn isi kotor ati akali. Arani dengan ta' ngartè. Ta' ngartè. Kaki buru nèka ta' ngartè. Oh iya, padâ-padâ ta' ngartè. Sè penting apal kan la gaya, Bu. Apa nyaku ta' 2 minggu sè ngapal lagi kok. Bânnè kèng ta' apal Qur'an, bânnè kèng ta' apal hadis, kèng ghâmpang ngafèrraghi kafir, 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 kafir dhèwè ta' dikadhâ'aghi. Sè ngafèrraghi rèng laèn ta' èkerressa jhâ' bân dhibi' la kafir kèya, Ka', èngghi. Èngghi, sènga' ghulâ bân sampèyan ta' osa la nyala'aghi orèng laèn. Sè kasokan ta' padâ, èyatorè ta' padâ. Tinggal, ngghi. Sè penting sè lèma' nèka padâ. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, ghutto cèthagghâ jâ. Kèng mon la abhâjâng apasa, hajji apasa, zakat, tinggal mon karo masalah ta' padâ. Tahlil, ta' tahlil, tarawih 8, tarawih 20, tinggal padâ sowarghâ, Ka'. Èngghi, jelas? Jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi, jhâ' pang-ghâmpang ngabâlâ naraka, bân jhâ' pang-ghâmpang ngafèrraghi orèng laèn. Karna ghulâ bân sampèyan nèka ta' noro' andi' sowarghâ, padâ kèng ngampong adâ' Ghustè. Jelas èngghi? Paham èngghi? Imam Syafi'i bân Imam Malik ta' padâ. Padahal ayat sèttong, "Aw lamastumun nisa." Dâri ayat nèka Imam Syafi'i adhâbu, "Nyeddhing rèng binè' bhâtal." Imam Malik, "Nyeddhing rèng binè' ta' bhâtal." Mè' bisa laèn. Ca'èpon Imam Malik, karna makèla ayat bâdâ "Aw lamastumun nisa", Kanjeng Nabi toman abhâjângnga nyeddhing sokona rajina pas abhâjâng ta' audu. Berarti ayat nèka bânnè untuk nyeddhing, tapè untuk apolong tèdung. Ca'èpon Imam Syafi'i, olo' bisa aghâbây dhâsar Kanjeng Nabi nèddhâ' sokona sè binè'. Bisa saja sè nèddhâ' sokona asandalan. Dhâddhi makè nèddhâ' ta' nyeddhing, dhâddhi ta' osa audu. Ca'èpon Imam Malik, iyâ sèttong bâkto nyeddhing, nèddhâ' sokona. Bâkto sè laèn, nyèyom rajina, nyèyom Siti Aisyah pas abhâjâng asar. Masa' mon nyèyom ngangghuy sandal? Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, ajâ khusus Kanjeng Nabi, ta' nèng toro' bi' ommaddhâ. Berarti Kanjeng Nabi mon nyeddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Akadhi Kanjeng Nabi ollè abinè lebbi dâri empa', ommat Nabi Muhammad ta' ollè abinè lebbi dâri empa'. Dhâddhi khusus. Padâ bhender nèka jhâ' bânnè, pas sala kapan ta' padâ bânnè kodhu kalèro, Ka'? Èngghi. Imam Syafi'i adhâbu, setiap kotorna hewan nèka najis. Tamanco'na ajâm. Tamanco'na sapè, tamanco' dhi' sapè. Celathongnga sapè. Najis, anapa? Ca'èpon Imam Syafi'i, al-mustaqdzar, secara tabiat èkabâji'i nèka. Mangkana najis, ca'èpon Imam Malik, ènte' ghâllu jhâ' kor-mokor najis. Tamanco' jhâ' tabi' parkara sè noro'. Dhâddhi mon parkara sè noro', apa ca'na sè ètoro'? Apa ca'na hewan, mon sè makalowar sapè, tèngghu sapè kennèng kakan apa enjâ'? Kennèng kakan, soccè. Kira. Masa' sampèyan bâdâ bângal nyala'aghi nèka? Dhâddhi ka hokom atanya'aghi ka ter-santrè. Makè ghulâ bânnè kèng ngajhi kèng ngèdhing berta nè. Bâ ghulâ anjhâng pangajhiyân bânnè kèng ngalèm, Ka'. Ghulâ ta' nèng-onèng ponapa, bânnè pottrana kèyaè. Kèng mon èkabâlâ bânnè pottrana kèyaè, orèng ta' parcajâ polana potongan lora ghulâ nèka. Ghulâ èonjhâng nèka bânnè kèng pènter, ta' tao maca kètab. Padâ mè' èonjhâng dua alasan. Sè partama polana celèpèr, sè nomer dua polana ghântheng. Apa kotak sapa? Kamu kayak keteloran lagi patarangan, Bu. Namanya cetak serta atau kono rok kemim. Dhâddhi Imam Malik adhâbu, "Mon taèna kocèng, najis, arapa? Kocèngnga ta' nèng kakan." Mon dhâri ajâm, ajâm kan kènèng kakan, makè tamancong padâ. Dhâddhi mon ajâm la ta' nemmo, tellor tadâ', ya tamancong dhâddhâr, kan. Lah, Imam Malik adhâbu tamancong ajâm. Soccè. Imam Syafi'i adhâbu najis. Ca'èpon Imam Syafi'i, pokok mon setiap kotoran, glenong, glenong, setiap kotoran tamanco', nèka kabbhi najis. Imam Syafi'i. Ontong ka Imam Malik adhâbu soccè. Sehingga santrèna Imam Syafi'i bâdâ 14 ulama noro' pendapat Imam Malik. Pasèra? Istakhri, Ibnu Hajar, Ibnu Jarir, Khuzaimah, Ibnu Hazm. Nèka neng kitab Bughyatul Mustarsyidin kan sanèka. Ontong Imam Malik adhâbu tamanco' nèka soccè dhâri sè èkennèng kakan, sehingga ada As-Syafi'iyah yang mengikuti pendapatnya Imam Malik. Jhâ' sè ta' saka'dinto. Kaulâ bân sampèyan kadhi napa? Sampèyan noro' pendapat Imam Syafi'i sè tamanco' nèka najis. Bhunten noro' Imam Malik sampèyan, otabâ noro' As-Syafi'iyah sè adhâbu tamanco' nèka soccè. Buktèna, orèng napa, Lèr Ghunong. Orèng Lèr Ghunong mon aghuring jhuko' bhândheng, è kamma jhuko' bhândheng bâdâ èbuwâng taèna. Torè, ko' cakalan, kan langsung bân taèna sè èghuring bi' sampèyan. Najis napa ta' najis, kassa? Mon Imam Syafi'i najis, kassa, Bu. Dhâddhi sampèyan nèka ko' bhândheng èghuring ka bâjân, bâjânna najis, bhândhengnga èkala', bhândhengnga najis, bâjânna èberri' aèng, pas massa' sarimi, sarimina najis, èghibâ ka langghâr, èpasang kabbhi kowana, salangghâr najis kabbhi. Ontong bân sè adhâbu soccè, sanèka kaulâ bân sampèyan. Mangkana ketika perbedaan nèka bânnè untuk apèsa, marapet, malengkap kaulâ bân sampèyan. Sè kasokan adhâbu najis, noro' Imam Syafi'i, tèngatè soccè è kabbhi règhi. Sè noro' soccè, noro' Imam Malik, ya ta' osa kè soccè rè arapa? Imam Malik ko' otabâ noro' Asy-Syafi'i, ya sè noro' pendapat Imam Malik, arèng ko' noro' pendapat Imam Ibnu Hajar, kan nyaman kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi ketika ta' padâ jhâ' pas kor-mokor sala. Bhunten, sowarghâ kabbhi. Jelas, ènggi? Mandhâr bi' Allah èpasalamet, tè. Sehingga kaulâ bân sampèyan ta' osa mon bâdâ sè ngoca' ta' dâpa' ghânjhârân. Can sè ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân nèka ta' dâpa'. Dulu ada Sultanul Ulama namanya Asy-Syaikh Izzuddin Ibnu Abdussalam. Nèka isruh. Kenapa? Faridu asri. È zamanna tadâ' orèng sè lebbi alim dâri Syekh Izzuddin Ibnu Abdussalam. Sampè' ollè julukan Sultanul Ulama. Ulama bâkto nèka rujuk ka Syekh Izzuddin. Syekh Izzuddin nèka pas ijtihad apendapat, orèng ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân nèka ta' dâpa'. Ca'èpon Syekh Izzuddin. Nèka ijtihad. Ca'èpon ghellâ'. "Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid." Ijtihad nèka mon sala ollè ghânjhârân, jhâ' ijtihad. Syekh Izzuddin pas wafat, ketika wafat, sareng imam sè laèn pas ètahlili. Syekh Izzuddin ta' endâ' ka tahlil nèka, ètahlili man matè. Akhirnya Imam Qurtubi pas èdâtengngè è lem-mèmpèn sareng Syekh Izzuddin. Imam Qurtubi, kabâlâ'aghi ka rèng Lèr Ghunong, kabâlâ'aghi ka rèng Kalampès, kabâlâ'aghi ka rèng Ghâggâr, kabâlâ'aghi ka rèng Bhângkalan, kabâlâ'aghi ka ommat Nabi Muhammad. Ijtihad kaulâ lambâ' ghi' è dhunnya sè ngoca' ghânjhârân ta' dâpa' ka kobhurân. Kalèro kabbhi. Ternyata sè ètajâ tahlil, Yasin, sè èkèrèmmaghi dâ' dân kaulâ nèka dâpa' kabbhi è lem kobhur. Kabâlâ'aghi kaulâ sala, kabâlâ'aghi ghânjhârân dâpa' ka lem kobhur. Lambâ' nèka lambâ'. Amolè katès ya abuwâ jeruk, rowa. Akhirnya keterangan nèka sareng Imam Qurtubi pas ètolès è dâlem kètab nyamana Tadzkirah. Ma'lè kaulâ bân sampèyan ta' mang-mang polè jhâ' rèm-ngèrèm ka lem kobhur nèka dâpa'. Mon kaulâ ta' osa dalil, Ka'. Kaulâ acarèta man-kamman. Kaulâ teman telpon rèng Malaysia, Tat. Èngghi, dân kaulâ ngèssè'è pulsa, Tat. Tèngghuwâghi maso'. Di Malaysia, ètèngghu HP bi' kaulâ, 10.000. 50.000 ternyata èssèna. Ètelpon bi' kaulâ, èngghi maso' sakalangkong. Kaulâ mèkkèr, pulsa dâri Malaysia, Ka'. Malaysia. Ka Bhângkalan, pulsa 50.000 maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jâ? È, cè' sarana ghâllu. Toro' ta' mantoman sè ngono. Yâ, sapa soro ngonjhâng sè kasar, Bu? Yâ, ta' ngonjhâng sè bâk lemmes, Bu. Gus Dur ta' matanya'aghi, Gus. Orèng ngèrèm Yasin ka kuburan enga' Nahdiyah jâ la, NU jâ la. Udah sampai pahalanya apa enggak itu? Kan ada ayat, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Manusia nggak bisa melakukan sesuatu, nggak bisa mendapatkan pahala kecuali yang dilakukan sendiri. Nah, ngirim Yasin sama Kulhu ke kuburan nyampe apa tidak? Kadhi napa jâwâbbhâ Gus Dur? Dâpa'. Mè' temmo jhâ' mon ngèrèm Yasin jhughân jhârna dâpa', Gus. Jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya. Kan ta' osa ruwet-ruwet masalah nèka sama. Nah, bagaimana dengan ayat, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," yang menjadi alasan koca'na mon ta' èkalako dhibi' ta' dâpa'? Ayat nèka ètogel karena ayat nèka aslina "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa. Alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Sè ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon bânnè kèng alako dhibi', bânnè ommat Nabi Muhammad. Nèka ommatta Nabi Musa, ommatta Nabi Ibrahim. Bânnè ommat Nabi Muhammad. Mon ayat nèka khitabnya ommat Nabi Muhammad untuk kaulâ ajunan, Ibnu Abbas apendapat bahwasanya ayat ka'dinto ènasakh, mansukhul hukmi. Hokomma èobâ kalabân ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum, wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Dhâddhi bânnè kor bâdâ ayat apa èbâghi nèka, ayat tettong èbâghi nèka, bânnè nèka ayat sè èocol nèka. Makè obot ghi' cèthak, bodrek, ghi' tabu', bodrek, ghi' soko, bodrek, matè ghi' bodrek ka jârèya. Tèngghu polè neng kètab sè laèn. Napa ongghuwân? Bhunten, ten ghulâ nèka kèng ma'lè mantep ghulâ bân sampèyan ghi' sè ka kobhurân. Ten ghulâ ta' nyala'aghi sè laèn, karna padâ bhender. Sè ta' kasokana tahlil bhender, ta' kasokana molod nèka bhender. Dhâddhi kèng kadhârina tè-ngatè, ngghi? Kèng kadhârina tè-ngatè. Polana wa kulla bid'atin, kulla nèka èmaknaè kabbhi. Ghulâ bân sampèyan wa kulla bid'atin, kulla nèka èmaknaè sabâgiyân. Karna mon pas kulla èartè'è kabbhi, makè mobil kodhu juwâl, obâ onta bhâi. Bâ mon kulla kan kabbhi, kan? Ngghi. Ngghi. Kèng mon kulla nèka èartè'è sabâgiyân, mangkana Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani," bid'ah nèka duwâ'. Ghulâ bân sampèyan mènè kèng ta' tao ka kobhur nèka bid'ah. Bid'ah makè ghulâ ngoca' bid'ah. Atahlil bid'ah. Sè ta' tao jhâ' bid'ah. Kèng bânnè bid'ah dhalalah sè maso' naraka, tapè bid'ah hasanah. Karna bid'ah nèka hokomma bâdâ empa'. Mala bânnè karo bâdâ sè bhâghus. Bid'ah nèka bâdâ sè wajib. Anapa? Pembukuan Al-Qur'an. Nèka ulama sepakat bid'ah wajib. Anapa sebab? Jhâ' sakènga Qur'an ta' èbukuwaghi bi' Sayyidina Abu Bakar atas parèntana Sayyidina Umar, Qur'an tako' ta' dâpa' ka lèr ghunong nèka. Bid'ah pembukuan Qur'an, kafir, murtad, punten, wajib. Jelas? Paham? Pon, sè tahlil, ya torè tahlil. Bhender. Sè ta' tahlil, bhender sampèyan. Tèghâl ta' osa tahlil. Ya torè. Dhâddhi bâng-sèbâng, tapè jhâ' patang nyala'aghi, ma'lè atè nèka ta' sakè', ma'lè parasaan ta' loka. Jelas, ènggi? Dhâddhi bhender kabbhi. Sèrè sè maso' sowarghâ, sowarghâ kabbhi. Ghi-pangghi budiyân. Ghi-pangghi budiyân. Sowarghâ kabbhi. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Cè' sangkang sampèyan. Pon. Kon rempet. Oh, iyâ, mon Isa tangè, ya, iyâ. Ya, bânnè, ghun sampè' dâtu lè bârâmpa mennit. Lè bârâmpa mennit? Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka kobhurân, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sajhâm korang gede. Terros akhirnya polè, ghi. Pon. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan hadir ka kobhurân nèka, faedah sè pertama ponapa? Tadzkiratan lil maut. Nèka sè palèng penting, Ka'. Dhâddhi, palèman dâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan, ya Allah, matè kaulâ, ghu matè. Nèka. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ketika ampon aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè, maka dâri atè nèka bhâkal tombu tello' parkara. Sè pertama ponapa? Qana'atul qalbi bima qasamallah. Ridho atè kalabân paparèng Allah. Èberri' soghi, ta' sombong. Yâ, apa lè' cè' karoro' patoro'an sakejjhâ'. Lahir lambâ' ta' bângèbâ abâli ka kobhurân ghu'-lagghu' karo ngèbâ labun potè. Napa ngala' patoro'an sakejjhâ'? Èko bhâi sombong. Pèssè. Ghu bâdâ rèng andi' pèssè, ka? Cè' pèssè karo ten-ghântèn lur-sulur ngangghuy bâdâ bân sampèyan. Kan karo ten-ghântèn ngangghuy lagi. Ngala' dellep ollè 50, yâ sa' dâpa' ka roma. Beras tadâ', Ka', ngallè 50.000 tukang jual beli beras. Sè jual beras keluar sepeda adâ' bensin, ngallè ka tukang jual beli bensin 50.000. Sè jual beli bensin, colo'en kèya ta' andi' roko', ngallè ka tukang jual beli roko'. Ta' kello lur-sulur ten-ghântèn ngangghuy, ghu bâdâ rèng andi' pèssè. Sampèyan mon berri' pèssè bi' ghulâ 30 juta, kèng rogaè bhântal endâ' sampèyan. Kèng terkadang mon sè nèka panè berri' pèssè nèka pampu andi' penyakit cer-cer. Cerrè' du kalè. Nèka cer-cer èngghi. Mon entar ka masjid ta' mangèma. Ghellâ' ngèbâ ka masjid sampèyan, ya. Ta' osa jâwâb tokang jâwâb ghulâ. Oh, jhâ' dengan ka masjid bânnè ngèbâ 2.000, pas ngèbâ ghârènèngan. Kapan kotak amal jhâlân panè pasang, kelonter, samasjid atolè kabbhi. Nyangghu ghentèng bubung ghâgghâr. Amin, Allahumma. Ajiyâ aku ta' amin nunggu 500. Lagi ngalèng sampèyan. Qana'atul qalbi, mon aromasa jhâ' maso' aghârâlem, atè nèka bâ' ridho. Èberri' mèskèn, yâ dinah lè' mangkè malarat jhâ' sakejjhâ'. Adâ' bhidhâna soghi bân mèskèn, èngghi, Ka'? Nih, tanang nih. Mon dâri luar, ta' padâ ta' èngghi? Mon tèngghu è dâlem, padâ napa ta' padâ koko ghulâ nèka? Di luar ta' padâ, è dâlem padâ. Napa maksodda manossa nèka soghi bân mèskèn sè laèn karo di luar? È dâlem padâ, adâ' bhidhâna. Sè soghi andi' bherrâs bellung sak, sè malarat andi' bherrâs 5 kilo. Tèngghu mon ngakan saarè, andi' bârâmpa sè soghi bân sè malarat? Pagghun tello pèrèng, Ka'. Abo, engko' jhâ' soghi mon ta' lèma sak ta' ngakan. Bânnè orèng ngapsa abdhi. Adâ. Kalambhi andi' bellung dumadi bân sè andi' kalambhi du settèng, pagghun ghân sèttong sè èangghuy, Ka'. Pasoghi'â sampèyan, tello lambâr sè èghibâ ka kobhurân. Pabânnya'è mobilla sampèyan, ta' kèra mobil sè èghibâ kanto nèka, nèka. Pasoghi, pabânnya' mobil sampèyan. Billahi nèka sè èghibâ sampèyan, nè. Mangkana mon sampèyan long-polong pèssè mellè Avanza ta' dhem cokop, jhâ' sa'-kasa' kabelli kadhel, Bang. Lagi ya mon èbâlâi paèlo' ghellâ'. Teppa' karè ngapa dinna' rè pajhâ' sara dhu ghellâ'. Mon kadhel nèka pèlak, Ka'. Avanza nèka mangkèn bensin è Madhurâ bân Bali èpatadâ'. Sossa Avanza rè, Ka'. Kèng mon rèya. Apa napa ollè karo bensin sè èpatadâ', makè pom èdhâbuwâ kabbhi lo' apa-apa deh. Sè penting sè mèkola pakanè pakennyang, roko'è Surya, haram makè mènta ngelto'-ngelto' ma' gitu. Paromasa jhâ' ghulâ bân sampèyan matè, ya Allah. Dhâddhi ketika abâ' nèka matè, qana'atul qalbi, atè nèka ridho, soghi ta' sombong. Insyaallah bisa sedekah, ngghi. Nyombhâng ka masjid, sakejjhâ' aghi' bâdâ Muharraman nyombhâng. Yatim, jhâ' nèng dârèng durjân sala ka yatim ta' nyombhâng, ongghâ ka attas panggung kèya, obung yatim sè èosar tiga salbut. Sala ta' aberri' ghi' atanya, "Embu' marè alakè, yâ?" Mati pak karè ngapa lèr ghunong lè pajhâ' sini. Ada dikit banyak pentong ghulâ bân sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomor dua, ketika aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè, an-nasyat fil ibadah. Ibadah pas semangat, Ka'. Belum tentu ghulâ bân sampèyan dâpa' ka kèdhi'. Bâdâ saja min lagghu' ghi' odi' ghulâ bân sampèyan. Ta' èpangghi jhâ' mangkèn nèka Jumat terakhir ghulâ bân sampèyan. Ta' èpangghi jhâ' Jumat dâteng ghulâ bân sampèyan ghi' bisa Jumat. Mangkana ketika aromasa, ya Allah, ta' ètemmo jhâ' bisa Jumat polè. Dhâddhi Jumat ghulâ bân sampèyan dhuli berangkat. Ketika bâktona asar ghulâ bân sampèyan dhuli abhâjâng, ta' ètemmo jhâ' dhâggi' bisa abhâjâng pas matè. Mon ghulâ bân sampèyan nèka ka ibadah nèka kèng sengka, kèng kadhârina jhâu ghulâ bân sampèyan ka Pangèran. Ta' aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Bânnè kèng ta' tao jhâ' matè, kèng ta' aromasa. Al-ilmu bil maut, wad-dzauq bil maut nèka laèn secara bahasa. Ilmu, onèng, kabbhi onèng, sapa bâdâ ta' matè, cong. Kèng ad-dzauq nèka aromasa. Bânnè tao, bânnè karo tao aromasa. Padâ bi' ngatèla' orèng ngakan pao. Ngatèla' orèng ngakan pao matta nèka makè ta' noro' ngakan, noro' ajhâilan, Ka'. Ta' noro' matè. Kèng mon ngatèla' kobhurân, abâ' sè èpèkkèr, "Ya Allah, ghu' lagghu' engko' sè bhâkal èghibâna. Ghu' lagghu' engko' sè èpolo dâjâ, engko' sè èbuntu', tang kopèng sè èpasangè kapas, engko' sè ibâna tatangghâ abâ' nèka, lho." Mangkana ghulâ bân sampèyan ketika aromasa jhâ' bhâkal matè, kafa bil mauti wa'idha, cokop ghâbây pidato. Ta' osa nangghâ' Kholil Yasin. Nèka mon taon dâteng, lo' apa-apa, tangghâ'. Jelas, ngghi? Sè nomer tello', at-ta'jil fit taubah. Dhusa dhuli atobhât, dhusa dhuli atobhât. Ta' èpangghi jhâ' ghulâ bân sampèyan dâpa' ka lagghu'. Nèka ka' sè hadir nè, sakèng ontongnga Pangèran, sakèng bellessa Pangèran, sakèng nèserra, ta' èpatao, ta' èkabâlâ bâktona jhâ' matè bilâ, Ka'. Padahal belum tentu bâdâ saomor samènggu dâri sè hadir. Ta' ètemmo makè sè ngoca'. Ta' èpangghi kèng sakèng dâri nèserra Pangèran, ta' èkabâlâ. Kèng mon matèna, jelas matè. Bâktona nèka sè ta' onèng. Sèra sè matè kaadâ', ta' èpangghi. Napa sampèyan sè hadir, sè kaadâ', ghulâ sè budiyân. Aji. Iyâ, dâri mèjâ tambâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, ghulâ matè dâ'-adâ', dâ' iyâ, Ka', iyâ. Entar dâ'-adâ' ghulâ kalèpatèn, dâ' enna', dâ'. Entoranna ghulâ, cong. Kèng mandhâr bâdâ lanjhâng omor, Ka'. Mandhâr omor ghi' barokah. Mandhâr bisa nambah ibadah ka Allah. Mandhâr bisa asapora dâri sadhâjâ dhusa. Sehingga kaulâ sareng ajunan dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa amalan maqbulan. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa, pastè atemmo dâ' ka ajhâlna. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa amalan maqbulan. Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah, èpabâli polè. Towa bân ngodâ tadâ' èpèlè, amal ibadana èghâbây lè-ollè, tor jhughân dhusana sè èghibâ molè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Amalan maqbulan. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bahkan ketika manossa nèka ampon èsabâ' ghâlem kobhur, nèka sè èbukka' biyasana tèlèna cèthak, ngghi. Nèka aslina tèlèna cèthak èbukka', terros pèpè nèka èbukka', pèpè nèka ka tana, pas ènangghâ lu-bâllu. Aslina sè èpakon bukka' nèka manabi neng kajiyân fikih bânnè karo tèlèna cèthak. Sadhâjâ tèlèna bhâdhân nèka èbukka' kabbhi. Anapa ca'èpon ulama? Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' dâ' ka bhâdhânna mayyit, sakèng dâri ta' ollèna mayyit nèka ngèbâ dhunnya. Tapè justru kaulâ bân sampèyan ketika odi' marghâ dhunnya loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhunten, lebur ka dhunnya ka'dinto ta' kalèro, karna dhunnya ka'dinto tamaso' lèn-jhâlân dâ' ka akhèrat. Tapè dhunnya jhâ' maloppa kaulâ bân sampèyan dâ' ka Allah. Sèrè sè èparèngè dhunnya, torè paromasa jhâ' kèng patoro'an, bân dhunnya èkatorè ghibâ ka akhèrat, jhâ' karo kèng sè bâ' è dhunnya bisaos. Kalabân cara ponapa? Kalabân cara infak, kalabân cara sodakoh. Karna ketika kaulâ bân sampèyan nèka abâli dâ' ka Allah, makè sèttongnga dhunnya nèka ta' kèra noro', makè sèttongnga ta' kèra èghibâ. Mangkana ca'èpon kè syair, ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, Èsabâ' ka lèncang bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, è dhina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan tor kadhâng kalè lessona. Pramèla dhâri ka'dinto kalabân entar ka kobhurân, torè paromasa kaulâ bân sampèyan sè bhâkal bâdâ è dâlem. Bâktona kèng ta' èpangghi, bhâkal è dhina kadhibi'. Mangkèn kaulâ bân sampèyan sè bhunga kalabân dhunnya, kalabân keluarga. Asli ta' èghibâ, jhâ' ngandhellaghi keluarga, jhâ' ngandhellaghi na' poto, tapè ngandhellaghi amal kaulâ bân sampèyan. Pasèra sè bhâkal salamet? Orèng sè bhâkal salamet ka'dinto orèng sè amalla bânnya'. Siti Fatimah ketika sèdhâ nèka èosong kalabân orèng kaempa'. Sayyidina Ali rakana sè ngosong. Abi Dzarrin Al-Ghifari, Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Samponna jenazah Sayyidina Siti Fatimah nèka dâpa' ka kobhurân, nèka ta' langsung èsabâ' ka lobâng, èsabâ' è pèngghirra kobhurân. Abi Dzarrin pas adhâbu ka kobhurân, "Ya qabru, atadri man allati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah." Kobhurân, kakè tao, yâ, sapa sè èghibâ engko' èpasanga ka kakè, yâ? Sè èghibâ engko' rè pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Orèng sè palèng molja, Siti Fatimah, rajina Sayyidina Ali, rèng seppona Sayyidina Hasan bân Husain. Sènga' kobhurân, yâ, jâgâ, sènga', jâgâ, sènga'. Jhâ' la-nyala kakè, sènga', jhâ' sampè' korang ajhâr kakè. Arè Siti Fatimah orèng sè palèng molja. Bilisanin fasih, kalabân bahasa sè jelas kobhurân nèka ajâwâb, sampè' orèng sè bâdâ è kobhurân nèka pas ngèdhing. Napa ca'èpon kobhurân? "Ma ana maudhi'u dhi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kasurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jâ bânnè kennengnganna orèng molja, bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng andi' dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bhâghus bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ', ta' kèra salamet. Pramèla dhâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan mandhâr sareng Allah èpasalametta è alam barzakh. Amin. Sè ka'dimma ketika è alam barzakh ka'dinto salamet, kaulâ sareng ajunan bhâkal salamet sampè' ka akhèrat. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Jadi hadir ka kobhurân sè partama èngghi ka'dinto tadzkiratan lil maut. Na' ngènga'è abâ' enga' ka patè. Sè nomer duwâ', tabsyiratan lil amwat. Èngghi ka'dinto mabhunga aparèng ghânjhârân dâ' sadhâjâ sè ampon sèdhâ. Nè, sadhâjâ sè hadir, nè. Dan kaulâ bhâkal nyaksè'è, terutama bhuju', mon bhuju' nèka mangkèn èdu'aaghi sowarghâ. Èngghi, jhâ' ta' sowarghâ, ta' kèra dhâddhi bhuju' nèka. Mangkana mon mangkèn bhuju' nèka tadâ'. Lambâ' kan sè bâdâ bhuju' kan. Bhângkalan Keramat nèka bhuju' 43. Kaulâ andi' bhuju' Kè Basuki, bhuju' Takolong Sunan Dalem. Kaulâ tamantar daftar nama bhuju' lebbi 60. 60 nyang kaulâ lambâ'. Orèng ghi' rang-rang mon pas bhuju' 60, sedih, sedih dhâddhi bhuju' kabbhi. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ. Padâ bi' lar ghunong rè. Matè dhâddhi jhârângkong, matè. Pramèla ka'dinto, bhuju' nèka mangkèn ta' èdu'aaghi, la sowarghâ. Mè' entar sampèyan ka kanto du'aaghi bhuju' Abbas, nè. Bhuju' sapa ya? Oke, bhâi, oke, bhuju'. Mè' parlo èdu'aaghi. Belum tentu bhuju' sè parlo. Kaulâ bân sampèyan parlo akantèng ka bhuju'. Orèng nèka mon la atoro' bhuju', maka kemudian bhâkal èpapolong ka sowarghâna bhuju'. Amin, kote. Amin. Oh, ibu du'aaghi cengngeng. Kok teppa' kerèng apa dinna' di pancè' saran itu? Berkat di patando. Ya, jhâ' bhunten, na'. Bhunten. Asline kan, ya, kalau ngampung, cè' sampèyan nyombang dhibi', ta' ngghi? Acarane kan sampèyan nyombang. Nyombang napa ta' nyombang? Majâr napa ta' majâr? Ngaji ya, nyambit kabbhi. Mangkèn ta' aberri' kan samar mon la nyarè. Salah ta' aberri', pas anang tello' ibu kabbhi, lampa' berketon deh. Allah adhâbu, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kor toro' lakona bhuju', ètoro' kalabân iman. Sampèyan nèka kemudian èpangampong sowarghâna bhuju'. Amin, teh. Allah, pacè' sarana kakè, teh. Haram molja, boy, kok. Pacè' tepang sè enga' rèya dinna'. Sampèyan kemudian bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Dan kaulâ yakin, mon nyamar Madhurâ ka sowarghâ kemudian ka sowarghâ. Ka sowarghâ kabbhi. Sowarghâ kabbhi. Dan kaulâ yakin, husnudzan. Jhâ' Allah nèka salam, dua Allah nèka nèseran paring Madhurâ bus-bus kabbhi, aca'-koca' kabbhi. Tang ghânèka syiar ibadah, Ka'. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon koca' nèka cekka' tandhâ atè nèka tako' ka Allah. Ngghi. Èro' luar tèngghu mon laèn Madhurâ, kamma koca' nèka osom, ta' osom. Èro' bâjâbâ, ka masjid ta' akoca'an, biyasa, Ka'. Kèng mon rèng Ghunong, napa-napa polè kèng ka masjid ta' akoca'an, nyabung rè akoca'an. Kan mungkin. Artèna rèng Madhurâ mangkèn koca'na nyama bajingan lo' pas jhubâ' ka iki. Mangkèn PPKM, lambâ' lockdown, mangkèn PPKM, tao-tao dâteng apa IPS, Pencaksilat, apa fisika, ta' tao. Gara-gara lockdown PPKM, masjid kan èkoncè, sapa kabbhi kan? Labângnga èkoncè, Madhurâ kan bâdâ masjid labângnga èkoncè. Adâ' jhâ' masjid tadâ' labângnga. Apa sè èkoncè? Artèna manossa ibadah kaulâ ajunan nèka bhunten ta' ènthèng. Mangka dhân kaulâ yakin Qur'an nyama Madhurâ. Salamet. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto sè bisa èpadâpa', Ka'. Ta' langkong saporana, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè kasar, Ka', ghi. Kèng ghâjâ' bu ghellâ' èngghi, dhâggi' bi' sampèyan nyangghupi apa ini, ghi. Ora? Ya, onjhâng ngono. Ya, pidato jiyâ sajjhâm, Bu. Mon sampè' satengnga arè bânnya' pidato, kèng èkamanto. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ kakalerowan. Bu, tako' ghellâ' bâdâ bhâsa sè menyinggung sampèyan, sapora'aghi. Lakar sengaja singgung bi' kaulâ sampèyan. Ta' man-toman. Mator ka jhâlân-jhâlân kasayang. Manabi bâdâ bhender dâri sè èpadâpa', kabhenderran ka'dinto mutlak dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto murni dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.